okupatsirani nkhanizi la Malawi International Arbitration Center lomwe alikhazikitsa kuti lizithandiza pothetsa kusamvana pa nkhani za business ati akuyembekezera kuti liyamba kugwira ntchito zake chaka chino chisanathe. Wapampando wa bungweli Patrick Mpaka wanena izi ku Lilongwe pamwambo otsekulira msonkhano wa masiku awiri odziwitsa anthu za bungweli. Kasima Obi walemba ripotili. Wapampando wa bungwe lomwe angolikhazikitsa kumene kuti lizithandiza pothetsa mikangano yokhuza business la Malawi International Arbitration Center Patrick Mpaka wati akuyembekezera kuti usanathe mwezi wa Disemba chaka chino malowa ayamba kugwira ntchito. Iwo ati pakadali pano omwe akhazikitsa bungweli akudziwitsa kaye magulu osiyanasiyana zakupezeka kwa bungweli ndipo posachedwa alemba ntchito anthu omwe akuyenera kumakagwira ntchito pa malowa. China chimene tikuchita njokuti tikaziwisa tiyapemphano aza malonda makampani akula kuti lowani mu kampani mukhale mamembala. Ndondomeko zake zilipo. Tipereka nthawi yokwanira na 30 days kuti anthu apita akakambirane makampani mwawo ndi kusaina majina kuti tikufuna tikhale mamembala. Nduna yona zachilungamo ataita Simvalo yati kukhazikitsidwa kwa bungweli kuthandiza kupereka mwayi kwa anthu ochita malonda omwe safuna kuti nkhani zawo zitenge nthawi yayitali zisanathe ndipo anthuwa azikhala ndi mwayi otengera nkhani zawo ku bungweli. Simafuna kuti mukakangana kapena mukakaka sinamvane bwino ku nkhani yoti ya malonda zofunika kuti nkhani yaite bwino kuti business yanu mupitirize kumapangana mu business. Dr. Wise Phiri ndi mkulu wa bungweli komanso president wa bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry. Ndi kubwera kwa International Arbitration Center Malawi kunoko kukhazikitsidwa kwake kumatithandiza kuti tikhale ndi njira ina kuti samangoona kuti tipita ku court tini njira ina so imene tingakhale kuti pange so ma issues amene tayamba nawo ndi zikhangati zitithandiza kwambiri. Chiwerengero chikusonyeza kuti ku bwalo la milandu loona nkhani zachuma kuli milandu pafupifupi 2500 koma ku bwaloli kuli majaji asanu ndi mmodzi okha omwe akuyenera kumaweruza milandu ya mtunduwu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Bungwe la Malawi Congress of Trade Unions MCTU lati malamulo oyendetsera ntchito a mdziko muno alephera kuthana ndi mavuto okhuza ntchito motero akufunika kuunikidwanso. Polankhula ku Lilongwe pa msonkhano owunika malamulo, mlembi wamkulu ku bungweli Amadalitso Njolomole wati kulimbikitsa ntchito zabwino komwe malamulowa alephera nkofunika pa chitukuko cha dziko kuti chikwere. Tindi ripotili. Mulembe wa bungwe loyimira pa ntchito la MCTU Amadalitso Njolomole wati nkofunika kuunikanso ndi kukonza malamulo okhuza ntchito molingana ndi mayiko onse monga ntchito zabwino zomwe zingatulutse phindu komanso kuteteza ana. Ifeyo ndi chiyembekezo chimene chocho ndipo tikukhulupirira kuti anthu osakakhala akamamaliza program imeneyi exercise imeneyi zambiri zonikiridwa. Ndikubwezenso pambuyo pang'ono kunena kuti ifeyo ngati ma Congress of Trade Union ngati mokumbukira bwino tili ku court kudandaulira kunena kuti boma lidasintha zina zimene zidatiphinjaso ifema mu anthu apa ntchito. Momwemonso nthumwi ya bungwe la olemba ntchito la Employers Consultative Association of Malawi ECAM Emmanuel Banda yati kukonza malamuloko kuthandiza anthu komanso dziko kutukuka maka mokomera olemba ndi olembedwa ntchito. Zinthu zili zofunika kwambiri chifoti kunchito kundikupene anthu amapezerako mphamvu komanso tikamanena kuti tikamakamba za ma livelihood kapena anthu amati ayi moyo ndi pamba koma amafunika kuti ndithu anthu apeze chimene chikuwathandiza kuwatetezera mmoyo mwawo. Naye mlembi mu nduna wa za ntchito Achikondano Musa wapempha nthumwi kuti zitengerepo mwayi wothana ndi mavuto onse omwe alipo kuti dziko lino likhale ndi malamulo omwe angathetse mavuto aliwonse pa ntchito. Malamulo amene sakuyenda bwino kapena malamulo amene akhala outdated amenewo ndi amene tiagwire taunike tikonze kuti zimene zizitithangatira mu kuzintchitoko zikhale zokuti zikufanana ndi zimene makonvention amene ifeyo timalondola timatsatira a International Labour Organization tikwatsata, ma standards a International Labour Convention organization tikwatsata komanso kuti tikuona zina ndi zina mati ma emerging issues. Mwa malamulo omwe awakonze ndi monga lokhudza ntchito la mchaka cha 1996, lolemba ntchito la mchaka cha 2000 lomwenso limateteza ana. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Akuluakulu a boma ndi ena akhazikitsa mwala wa maziko pofuna kumanga hotela yapamwamba kwambiri ndi malo ochitira misonkhano mu mzinda wa Blantyre. Malowa akumangidwa ndi 43 billion kwacha zomwe anthu ogwira ntchito mboma amasonkha za pension.
wapampando wa bodi ya bungwe loyendetsera ndalama za penshoni ya James Kumwenda wati hotelayi ayitsiriza zaka zitatu zikudzazi ndipo ithandiza Malawi kupeza ntchito pomanga komanso ntchito zokopa alendo komanso kuza ntchito zachuma mwa zina. Alex Banda walemba ripoti ili. Bungwe loyendetsa mapenshoni anthu ogwira ntchito m'bomali la Public Service Pension Trust Fund lati hotela la Cresta likhale ndi nyumba 6 zosanjikizana komanso zipinda 107 zogonamo ndinso malo ochitirapo misonkhano okwana anthu 300. Wapampando wa bodi ya bungweli a James Kumwenda akuyankha mavuto a dziko lino akuperewera kwa nyumba zapamwamba komanso kuthandizira ku ntchito zokopa alendo ndinso kupereka ntchito kwa Amalawi. Imene tikupanga apa kumanga hotelo imeneyi ikuthandizira kwambiri kuti masomphenya aboma akhale kuti akukwaniritsidwa. Monga mukuona apapa pali anthu amene akugwira ntchito ndi akumalawi konkuno ena apezapo ntchito. Tikazamaliza pazakhala ndithu anthu ma-professionals amene azagwiranso ntchito kuti ku hotelo imeneyi. Ndiye kuti apart from kuti ndalama ya eni ake mamembala ikutukuka komanso chuma cha dziko chikhala kuti chikuyenda bwino ndithu. Kampani ya Old Mutual Investment Group yomwe imayendetsa ndalama za penshonizi ndiyotu ikumanga malowa. Mkulu wa Old Mutual Investment Group Alfred Majamanda akuti kumangidwa kwa hotelayi kuthandiziranso kukuza chuma cha dziko lino. Kuti zimene zikuchitika apa zonjeza ntchito zitukulanso maonekedwe a dziko lino chifukwa choti kukhala ndithu chihotelo chapamwamba chimene chipatsenso anthu ntchito komanso chitane anthu kudzaona dziko la Malawi kuti dziko la Malawi ndikukongola ndithu. Hotela ya Cresta Lifestyle ikuyembekezeka kuti ayimanga mzaka zitatu zikudzazi ndipo adzayitsegula mu chaka cha 2026. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Alex Banda. Unduna uona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo walangiza omwe akupindula ndi ntchito za mtukula pakhomo omwe ali pansi pa magulu a COMSIP kuti aganizire zotsata dongosolo za bungwe la Malawi Bureau of Standards kuti katundu awo azikhala ovomerezeka. Mlembi wamkulu mu ndunawo a Nwazi Tamanya Mtambala auza Zodiac kuti kuvomerezeka kwa katundu awo ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards zingathandize kuti anthu athe kupeza phindu ndi kulimbikira pa zomwe akuchita. Adamzonda ningi walemba ripoti ili. Ndondomeko ya mtukula pakhomo inayamba mongoyeserera mboma la Mchinji mchaka cha 2006 isanafalikire maboma ena dziko lino mchaka cha 2007 ndi cholinga chofuna kuchepesa umphawi, njala komanso kukweza chiwerengero cha ophunzira msukulu. Poyankhula ndi atola nkhani atacheza ndi mamembala amene ali pansi pa magulu a COMSIP mboma la Kalonga, mlembi wamkulu ku nduna otipala kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo Anwazi Tamanya Mtambala asindika kufuna kuti amene akupindula ndi ndondomeko za mtukula pakhomo ayenera kukambirana ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards kuti avomereze katundu amene akupanga kuti azipezeka mu stolo zoziwika. Apeze ndrama zina under ma organization ngati Agicom ili ndi kuthekera kuchita improve ma value chain awo. Ndi atawathandizira kuti ma product awo achite improve apite pa market. Komanso pa market pacha akathe kuchita compete ndi anzawo amene abweretsanso katundu pano. Then mango awunikira ndi kuwapatsa chiyembekezo kuti ndizotheka. Kumbali yake mfumu yaikulu Mwinang'ombe inayamikira boma kamba kukhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana ndi cholinga chofuna kuchotsa Malawi mu mphawi wa zaoneni. Bantu wakwirika wanandi pankani ya smart climate kutukula pakhomo nandi kutogura marata kuzenga zinyumba ndamanya kuti wasokera pano mafizi ikintu chikulu chomene tikuonga boma na president pankani ya kutukula pakhomo konsi. Mmodzi mwa anthu amene akupindula ndi ndondomeko za mtukula pakhomo kuchokera pansi pa dera la GVH Muyeleka atiwonge Mwandovi ati kuzera ndondomeko za mtukula pakhomo akwanisa kugula njinga ya moto komanso ziweto. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement undaninga. Ena mwa opindula ndi bungwe losunga ndi kubwereketsa ndalama la COMSIP mboma la Nkhata Bay ati tsopano mavuto awo azachuma akupita kumapeto kamba kuti akumasunga ndi kubwereka ndalama nkumachita bizinesi. Izadziwika dzulo pomwe a National Government Finance Committee motsogozedwa ndi a World Bank Malawi anayendera zitukuko za mthandizi mpulogalamu ya mtukula pakhomo mbomali. Nobert Mzembe ali ndi ripoti.
Amere Msiwa amde alamfumu Malenga Mzoma komanso Adonia Nyirenda azaka 32 amde alamfumu Tura omwe akuphunzira luso losoka kudzera ku bungwe lobwerekesa ndi kusungisa ndalama la Komsip ati tsopano akutha kusamalira mabanja awo kamba kama business omwe akuchita. Poyankhula kuchikwina m'boma la Nkhata Bay komwe ati project iyi ikusintha miyoyo ya anthu ndi kubwezeresa chilengedwe, mkulu wa ofesi yoyang'anira zitukuko za kumadera mu khonsolo ya boma la Nkhata Bay a Jacob Moloko ati kuchedwa kulipira anthu mproject iyi ndi vuto ndithu. Programu imapereka thandizo la zachuma ndi cholinga choti anthu akhale ndi upangiri wosunga ndi kuchulukisa ndalama kuti aziziyimira pawokha malingana ndi mkulu woyang'anira ntchito za chitukuko cha programu ya Tizidalire ku National Local Government Finance Committee apo Chipeta. Mmodzi mwa akuluakulu osogolera ntchito za mthandizi kuchokera ku World Bank Malawi a Chipo Msowoya omwenso ndi woyang'anira za chisamaliro cha anthu ku banki iyi motsogozedwa ndi akuluakulu aku National Local Government Finance Committee anayendera ntchito m'boma la Nkhata Bay kuti achitire umboni za phindu lake. Ulendo unayamba ndi zokambirana ndi akuluakulu oyendetsa project ya mtukula pakhomo ku khonsolo ya boma la Nkhata Bay komwe amayankhapo mafunso momwe ntchitoyi ikuyendera m'bomali. Malingana ndi a Komsip, anthu 590 opindula mu program ya Social Cash Transfer ndi mbwezera chilengedwe ndi omwe akulunjikapo kuti alowe m'magulu osunga ndi kubwerekesa ndalama m'dziko lino pakutha pa project iyi mchaka cha 2017. Malo mwa Zodiac m'boma la Nkhata Bay ndi leno Betamba Mtuwa mze. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posayidwa pa nkhani pomwepo. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomwe yonse chuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso sipuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. How much does your building weigh? A question often used to challenge architects to consider the efficiency of materials used, and you can rightfully respond if your partner is Cashbuild. With Cashbuild, people that have been building for hundreds of years will certainly agree that from bathtubs and toilets, new light ceiling boards and fascia boards, garage doors, aluminium doors and window frames, steel door frames as well as window frames, waterproofing materials, ceramic floor and wall tiles, Rhino boards, Rhino light and Rhino mold, wooden doors and many more. If you're looking for materials as required by building experts, then you are safe and sound with us. Don't blame your builder. Simply invest in quality building materials. Trust Cashbuild. We are in City Plaza Building, next to Electrocells along the Massawa Chipembere Highway in Limbe, at a code center, Mzimba and Maziwulu Road, Lilongwe. Call us now or visit www.cashbuild.co.za. Cashbuild, quality building materials at the lowest prices. Nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza
chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Takulandiraninso mitu ya msonkhano waukulu wa bungwe loteteza luso la Kosoma wathera panjira kutsatira mkangano pakati pa mamembala okhuza momwe wapampando ndi bodi ya bungweli masankhidwira. Malinga ndi mmodzi mwa mamembala a bungweli a Maxwell Chipinga, mamembala awa sokondwa ndi chiganizo cha boma kusankha chimwemwe mhango pa udindo wa pampando wa bodi ya bungweli kamba kakuti dzina lawo panalibepo pa mndandanda wa mayina omwe anatumizidwa ku boma. Last year tidapita ku AGM tinasankha anthu okuti akatiyimirire ku bodi, koma zinachitika kuonera kuti wina mmodzi mwa anthu amene anasankhidwa kuti akayimirire anali civil servant, samayenera kukhala board member. Komano chimene sitinagwirizane nacho ndi njira imene anagwiritsa ntchito popangira replace munthu ameneyo. Anangomtenga munthu wokuti nayenso anali pa dipiti opikisana, analephera, anamtenga munthu chanu kubwera ndikuzampanga kukhala board chair, chimene sichinali according mene procedure imayenera kukhalira. Sizimayenera kuyenda choncho. Mafunika kuti mene zidatero mukuti ataona kuti pafunika kupanga replace amene atsate njira yake iti. Ngati amafuna kusankha chair, akanasankha chair amongst anthu amene anasankhidwa ku AGM mwa njira ina iliyonse. Komanso zimayenera kubwerera kwa ife ngati General Assembly kuti tizapange replacement yo mwina walo kunoko kumene tabwerera mu AGM kuno kuti kanatha kupanga replacement imeneyo. Meanwhile tikanena kuti akanatha kukhala iwo kuti angogwirizira chabe, koma mmene tabwera kuno tipangeso ujeni kachiwiri tisankhe wina tisankhe ena atatu akasankhepo mmodzi. Ndiye zinaoneka kuti asekretary anakana, ndiye zinakhala ngati sitinakugwirizana, sitinafike point yogwirizana yomvana chimodzi. Ndiye ife tinanena kuti sitilola kuti amene mukuti board chair akhale a board chair asonkhano chifukwa ife sitikwaona ngati ndiwololezedwa kukhala pamenepo. Ndipo mkulu wa bungwe la Kosoma Adora Makwinja wati zomwe zachitikazi zikhuza ntchito yawo. Vuto ndiloti sopano nanga sitamaliza meeting yopanda mgwirizano uliwonse, ndekuti palibe ma program amene ife tingapange ngati bungwe oti athandizire kupitisa pasogolo ma association athu. Dzulo tinakhala ndi ma resolution amene anachoka ku AGM, ndiye tipitiriza ndi ma resolution amene koma zioneka ngati kuti mwina tangokhala mbali imodzi pamene sichinali cholinga kuti titero. Awanso timafuna tizathandiza ngati anthu aluso chimozimozi oyimba. So apapa ife tipitiriza ndi ma resolution amene atipasa dzulo kupanga implement kuti tione kuti kodi ma musicians tithomathandiza bwanji. Makhansala ena amboma la Kasungu afuna kuti khonsolo ya bomali lilowererepo pa madandaulo oti aphungu ena asiya kuchita zitukuko kumadera komwe bungwe la chisankho linadulako, ndipo akuti akulimbikira kumadera komwe akufuna adzayimire chaka chamawa. Kansala Peter Sam wa dera la Kanchokolo anauza msonkhano waukulu wa khonsolo lachitatu kuti anthu ena sakupindula ndi zitukuko maderawo kamba kuti aphungu atangwanika kuthandiza zitukuko kumadera komwe akudzapikisana nawo. Nonkuba ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano wakuluakulu a khonsolo ya Kasungu, Kansala Peter Sam wa dera la Kachokolo anadziwitsa nyumbayi kuti aphungu ena nyumba ya malamulo asiya kuchita zitukuko kumadera komwe bungwe la MEC linadula malire, ndipo akuyika chidwi chawo kumadera komwe akufuna kuti adzapikisane nawo pa chisankho chikudzachi. Kudera kokuti iwowo panopa akuyimirako koma 2025 sayimirako madera ngati amenewo kwapeze kuonena kuti anthu adera limene lolo ali pa chipsinjo chachikulu chifukwa sakulandira zitukuko ngati mmene kumafunikira. Asamu apempha khonsolo ya Kasungu kuti ichitepo kanthu msanga pa dandauloli. Wapa mpando wa khonsolo ya Kasungu amwambira Sombedza anavomerezana ndi Asamu, ndipo ati khonsoloyi ikuyenera kukumana kuti izukute nkhaniyi. Ndili nacho chikhulupiriro tikagwirizana ma MP komanso khonsolo tiyawuza for CDF ikamabwera ikubwera kuti ndiyakoswese yonse, ndiye ifeyo tikadzidulira tokha malire sizilongosoka. Wapa mpando wa bungo omwe saboma boma la Kasungu wa Braxton Mason Banda ati aphungu omwe akuchita izi akusowa umunthu
komanso akuphwanya ndondomeko za thumba la ndalama zachitukuko za CDF. ma MP abalansitse pakagawidwe ka ntchito zachitukuko madera onse pakadali pano posatengera kuti dera ili ayimira ndi ndani nanga dera ili ayimira ndi ndani, chifukwa ndi udindo wawo ndithu opereka zitukuko. Kuchokera kuno Kasungu, ndine Noah Nkubwi. Mzamasewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yagonja masewero ake oyamba olimbirana malo mpikisano wa AFCON chaka chamawa. Flames yagonja 3-2 pa khomo ndi timu ya Burundi. Zigoli zonse za timu ya Burundi zabwera kamba ka zachibwana chomwe chinakula kumbuyo kwa timu ya Flames. Apanso ndi pa mtsiriziro pa nkhani